o sono pure le rotte il naso ma è rotta il naso sono duri che sta qua oh ve la ma è rotta il naso ahia fermo gli hai rotto il naso dai lascialo lascialo dai basta ma me ne vado se me lo dici ma basta me lo dici con calma me ne vado ma che mi hai fatto cazzo ma hai rotto il naso